So, silo botor saida gampila kedi ko dopom namadung. To, salo odokké mírsí. Odokké sé kedi loiyemong, odokké nolu last do bakal lutoka. Doiné, doiné. Doiné kam to pragje. Dokko. Dungnama. So supak kunanam dongam tabong, odokké nolum ngo agom ektang lubom namadung. Je ngoluk Mising dokké Ridhi Rani Doley bí Diwa Bihu Rani dok supak top 10 dopé pílung. Odokké bím top 6 dopé pídopé bím aru bahut ko lagidak, édém appíngém ludung je bím bahut ko bitoka, odokké bím jikaitoka, odokké bím dek tani ludung je bí Mising agomém lukinmang, bím kapil vote dém biyén émna. Odokké édém bísin agí sigar sudung je bí Mising agom lukinmang, odokké bí sudung je bí aru eba lukai sudung kubong, odokké bí aru next time bí ladupé aru ayo bí lukinyéku émna bí lusudak, édé bí bulam na bí lusudak. So édém malduma appíngé Mising omang gomna appíngé Mising vote ko bitege. Odokké si last day débong. Sim 9ta dopé voting line khulil duye. Odokké appíngé gíkela bím vote ko bitoka. Odokké bím jikaitoka. So, sagong abí silokké video dé. Sa.